Pamiarsa, risampun ngresmiang fasilitas kawasan suci Pura Agung Besakih, Presiden Republik Indonesia Joko Widodo miwah sawatara menteri berkesempatan raris nyelehin sepisanan ngresmiang tempat pengolahan sampah terpadu utawi TPST Kesiman Kertalangu. Presiden rauh kasarengin Menteri Koordinator Maritim lan Investasi Luhut B. Panjaitan miwah Gubernur Bali I Wayan Koster. Presiden Jokowi langsung nyelehin kawentenan TPST sane wau ring tahap uji coba. Presiden RI maosang TPST puniki kaanggen genah ngolah sampah pertama ngangge sistem sane nenten meweh, nanging asilnyane sampun janten. Presiden Jokowi ngaptiang mangda TPST sida kadadosang imba olih kabupaten kota lianan ring Indonesia, mangdane lu nenten ngwetuang pikobet. Jokowi nureksain manajemen ring TPST Kesiman Kertalangu sampun rapi tur becik. Risampun maseseleh, Presiden RI raris nglinggatanganin prasasti peresmian TPST ring Bali puniki. Sakadi kauningin, pemerintah pusat nglintangin PUPR ngwangun tiga TPST ring Denpasar warsa 2021, inggih punika sane wenten ring Tahura Ngurah Rai, Kesiman Kertalangu, miwah Padang Sambian Kaja. Tiga TPST ring Denpasar pacang sida ngolah 1.020 ton lu rahina, tur sida katincapang kantos 1.500 ton rahina. Pamekas ring TPST Kesiman Kertalangu sida ngolah sama 50 ton rahina. Raris TPST Tahura 1 sida ngolah lu 370 ton rahina. Selanturnyane TPST Tahura 2 sida ngolah 80 ton rahina, raris TPST Padang Sambian Kaja madue kapasitas pengolahan 120 ton rahina. Proses pawangunan TPST puniki muatang galah sane sue. Groundbreaking pawangunan TPST kamargiang tanggal 21 Juni ring Tahura Suwung. Risampun sadurungnyane nglinggatanganin kontrak kerja olih Kementerian PUPR, nglintangin Dirjen Cipta Karya ke pihak Balai Prasarana Pemukiman Bali antuk pelaksana pembangunan PT Adikarya Persero Tbk pinaka kontraktor miwah PT Bemako Reka Prima JV miwah CV Indra Cipta Konsultan pinaka konsultan supervisi. Anggaran proyek fisik tiga TPST ring Denpasar puniki, pagudipa Kementerian PUPR nureksain 165 miliar rupiah antuk pemenang tender PT Adikarya ring arga penawaran 88,8 miliar rupiah. Ya, kita ingin dapat contoh satu saja pengolahan yang benar. Sistemnya terserah mau dengan apa, TPST. Seperti ini, pengolahan sampah terpadu yang di sini bisa jadi apa, pelet, bisa jadi apa, maggot, sudah berjalan. Tipping fee-nya juga rendah. Tapi ada juga mungkin nanti yang memakai insinerator. Tapi contohnya harus ada dulu. Karena apa, kita sudah puluhan tahun mendesain pengolahan sampah ini nggak ada yang jadi. Sekarang jadi, ini jadi. Di Denpasar jadi. Ini yang mau kita copy karena cost-nya jelas, anggarannya jelas, sehingga kabupaten, kota yang lain tinggal tiru aja, udah. Ya. Asmara Putra, Bali Post, nguningayang.